Nok amine kan, kami luton kejo. Takiam Pangam ai. Dolung e. Koreng e. Oh, no him edi local dumin ngenam him no ingunton. Dumin ngenam him, Boje ko ikin. Oh, de tangat dung ai. De nama noka emi rob la him iton dumin nginam him. Dumin nginam him daki ngo ingko lega dolu bek inam inam hila. Ke ponom hila belok ke nganya nganya kinna kinna pangin hola hat. Oh, hupak town he dukan em kulitung ai. Town he dukan em kulitung ai. Oh, ai do kolok dam nol dukan e. Hina be ingko he. Kai Sony taki ke ingko ke counter ai. Luyu bede. Luyu bede. Oh, ai do. Nom bulu migom mita kiding ekum lokom tomdun. Tomdun. Oh, tom. Takka tom mindu. Migom dolu lokom tomdun ai. Police kiding ekom tomdun. Police kiding. Oh, town hall mago dung ai. Town mago. Dolu lokom no tom yemen dung ai. Oh, ai ru do. Kato ka hinang o. Delok lega nolum lubi dung. Hupak dolung ami ekom. Adi ekom dumin ngisi langkula. Inam hi ainam ngok ka enter lok kanam ko nolum ngo lengkan dung ngok kayana kiding e. Ngok viewers, followers, delokke subscriber kiding e. देखिए, आप लोग को फिर मैं कुछ दिखाना चाहूँगा यहाँ। हमारा वेस्ट सियांग डिस्ट्रिक्ट में एक बड़ा सा, मतलब, आज एक कुछ दिखा रहा है कि आप लोग को यहाँ एक बार-बार आदि में भी ऐसे चीज़ निकल गया है कि अभी चूल काटने का निकल गया है, काटने वाला यहाँ एक पांगिन में फर्स्ट टाइम दुकान भी खुल गया यहाँ। De nama airu dom muidon na. Nok inam de ila ngul aroro kom adie. Hek atim ili maidung. Kera delo ainge dumi dem ngito ai. Kera del ainge program pala. Eyegem ila ai. Adi nalangam ito. De nama nguluk adie hek atim ili mang. Nom ngairu ko idon na de ila ngok kaya na kidingem. Hidum nuingem kamolam amiem ai. Ainga kong ekom aro buluk adie molosin hekena. Dumin ngene kasi kekum. Muido de inam airu do. No aminam leko kuda. Takiam Pangam ai, kore dolung ai. Airu do, airu do. Kayana kiding ai, kamin get kabi to ka hupak bik legang em hupak nolo mo lubi dung de nama kayana kiding ai kabi langka. Ngok viewers kiding ai. Kangkitoka, nguluk Adi. Adi amolokom hupak dumin ngena barbar. Ai ngagom pe luname barbar. Dumin ngene nguluk kalokom hupak Adi lo kadung. Pangin town lok hupak kakai dukane kom bike kadung. Ya di dumit Pangin dungkolo. Pangin no eko di dumin ngisiliin. Dukanem kulila metung. Takama ala dukan no abilangka. Beki hupak ami takama adung. Dumidem hupak nguluk Adi ami ekom dumidem ngisila adung. Katoka Adi ekom heidung. Delok lega takama hupak. Program age pasika kui Adi e. Eyegem pasika kui. Melokon no ai ngalak lok dodung hupak. Melokon no ai lo. Dumidem ngisi kotila. Ito. Abuana enam lo. Hupak ke migom mite iduna takamem kom. Ai lo dumidem ngibola, ngibo em muyar to. Kerang alo del Adi. Eyok long ngisi to hupak Adi nguluk ke kom kangkitola. Hupak dumidem kom Adi ngisi dakku. Dukan kulila dudakku.